Manipur Area Official YouTube Channel ah entute zosia Lalpa Jesu Khrista min chibai. Tu zingkal a hin Pathian thu ei genpiak thu ding ahile Reverend S. Lamai, Coordinator hi ding ahi. Thu tam gen puai tin u, zani khan le pauchapnate i program uh kâl khat a ding i la nei tau a, i la lan tau a. Ken le pauchapna hung mang ta khel lo in, thugentu ding, i coordinator uh a hun lu dingin i ko ngal uh ahi. Hile, tu zingkâl Pentecost Day 2020 ei puitungtu i Pau Pathian kiang in a masapen in kipâk thu um hen la. Tu zingkâl a hin Pathian kochuamte muntin gamtin ah zia chanchinpha kigen a la ngaithatute haw zosia Pentecost Day chibai Lalpa Jesu min in kan bûk ahi. Tu zingkâl hun chanchinpha gen ding ah ka hung kisingsak dan chu, thupi ding ah hin hiti hin ka ngaitua a, Pentecost Day ahi. Pentecost Day sermon vêl tamtak i la ngaithâk tâk tawh kiton a hin, bang gual pen a chiapi ding ahi de aw ti ka ngaitua a. Lungthim ah dimlet pen chu Thagau Thiangtho ah kipat a thilhitheina ti hi, thilhitheina, sappau ah chun power ti hi, Pathian Thagau Thiangtho pat thilhitheina hi i na mat thei didan ngaitua leu hen nop um ka sa. Zia tawh kiton ah chun Pathian thu thiangtho mun ni sim lang leu hen phantin, a masa in Nasepte bung 1-na châng 8 ah Pathian thu thiangtho ngaithai tiu. Himaleh, Thagau Thiangtho chu la chung ua a hung tun phat leh thilhitheina nei ta'n lau. Tichun, Jerusalem, Judea gam leh Samari gam leh kawlkil tiang ah ka thuhiatpite hung hi ding la hiu, ti'n a dawnhu a, ti ahi. Pakhat sim thak kit hitin un, Thessalonika khua mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot, Thessalonika thot khatna, bung 1, châng 5-na, Pathian thu thiangtho ngaitha zom hitiu. Ka chanchinpha gen uh kha thu bep in la kiang un a hung tung pua'n, thilhitheina leh Thagau Thiangtho leh hetchianna tak tawh a hung tung zaw ngal a. Nang ua ding ah bang tawhbang mi ka hiu em ti la hiu hi. Lalpa'n a thu thiangtho i chan chiat ua dingin mal ei sawmpiak hen la. Tu zingkâl ah Pathian thu thiangtho mun ni i sim lat uh hin, a masa hin Lal Jesu Khrista'n Thagau Thiangtho ei tiampiakna thu ah hin, zia Thagau Thiangtho chu la chung ua hung tun tak leh thilhitheina nei ding la hiu hi ti hi ei tiampiak a. Thessalonika khua sawlchâk Paul in lekha thotna a gen kitna hin ahileh, chanchinpha ka hung tut uh kha a thu mai a hung tung ahi puai, thilhitheina tawh hung tung khawm ahi ti kha a la hilchet dan a la hi. Tuni hin i vak thil ding uh ka doi chu, khawvel in a ngaisan thilhitheina a um a. Khawvel a mi thilhithei i tite haw chu a pakhatna gun power ka ti. Meithal mang ah thilhithei pawl a um uhi. Meithal thilhitheina mang ah sum leh doi zat zat nei ziang theite, ahiloleh milian milal tak tak haw leh a thu thu koi ziang thei pawl a um u. A panina chun sum, money power ah, a sum nei mangcha thilhithei, milian tak takte haw leh a thu thu a bawl thei, khawvel a nop nop ah chalai thei chu sum thuneina, sum thilhitheina hin a la um kit bawk ahi. Zia ban kit ah chun political power a um a. khawvel kivaihawmna politics ah mi thilhithei tak chun khawvel hi a nop nop in a bawl a hem ti mai thei di gual in a lang ahi. Ka vak ngaitua a, tulai khawvel hile zia political power neite, ahilole sum leh pai neite, ahilole kidona gâl thuam ah changkângte haw chun tulai khawvel hi ei thunei khum gam tau ahi. Politics ah hin thaneina hi i nei tawm ma ma a. Ka experience mai mai pakhat chu, Munpi pastor bial ka vak tun a khan, ken ka gen kit sekna chun, Munpi ka tun ni hi gial kiak tun kim ni ahi ka ti. Ka tun le a zing zingkâl a devotion a ka chiau chu gial huaisepi kha hung kia ti chun, in zosia kha a to a et leh âksi hi a dawk di bang in a dawk suak ziang a. Hiti khop a kha hung sia. Ahiziak ah zia hun lai tak kha minister i nei lai tak uh ahi. Ni khat le halmang lo ah khan langva hung tung zut zut mai a, political power kha i khut ua a la um ahi ti kha, zia ni kha ka experience hi pakhat chu ahi. Tu'hin chu zia lam ah chu i kiak niam tâk zia chu Manipur inpi ah i sikua ding di i nei ta puau a, India gam lam ah i sikua ding ding i nei ta puau a. Tulai tak ah hin delimitation ding a tiu a, Vaiphei chate chu bang gual ah i khawsak to ding ahi diam ti ka he puai. Himaleh tuni hi thilhitheina dang pakhat, Pathian kochuamte'n thilhitheina lopi zaw i chan ding uh i kidoisak uh a um a. Tuni i kidoisak uh thilhitheina hi sum leh pai leh hiam leh thal leh politics lam ah thilhitheina i gen zosia sâng ah thupi zaw, Thagau Thiangtho in a piak thilhitheina kha i nei uh ahi chun, zia i gen masak thilhitheina zosia chung ah hi leng thei ding hiu hi ti hi ka ngaituana lungthim ah um a. Tuni Pentecost Day a ka suklat nop chu ahi. Pentecost Day i ti sek uh hi hilchian dan chu chuam ah um a. A masapen ah chun Exodus in ei ziltil dan ah chun bung 34na le et uai leh hapta kût ahi a ti. Hapta kût ti um zia chu a kût hi ni khat chau hilo, hapta khat sung a mat uh hi di dan ei ve. Leviticus ma bung 23 le et kit u ahileh, zia hi bu thak lop, khenkhat in kailam nuai lamte khun tai thak a tiu a, mun khenkhat ah in bu thak a tiu a, khenkhat in an thak a tiu a, khoi chu hitaleh bu thak lop program kût poimaw tak mai hi in ei la ziltil kit bawk ahi. A ban kit ah chun Thuthung Thak mithiamte haw ziltilna chun Thagau Thiangtho hung tunna ni ahi, ti in ziltil in i um kit u. I Bible ngei chun le zia chu i mu. Zia um zia chu Khristiante thilna pat ah chun Lal Jesu Khrista thân ah i vui uh kha, zia ni hin thokit Jesu khan ga a hung sua patna ni, ni 50, thawkitna ni a kipat ah ni 50 tin ni kha Passover kipat ah, chiakân kût ah kipat ah ni 50 tinna ni Pentecost Day kimang sek kha hi. Zia chu ei un le Khrista thina a kipat ah a ga lopi tak mai ga masa i lûkna niu chu a la hi. Zia kipat ah hin tuni tiang ah hin Thagau Thiangtho chun ei nusia talo ah a kochuamte hi ei chênchil in, mun tin a Lalpa na i sepnau ah hin ei umpi in ei kithuapi ahi ti hi ei ngaitua dawsak kit chu ahi. Pathian thu thiamte gendan dang pakhat ah chun Pentecost ni hi i kochuam â ding ah birthday, kochuam pian champha ahi ti in a la gen u. Pathian thu chik zaw ah sut tak kingaite haw chun, e, khuti mai chu ei puai. Kochuam hi Pentecost ni chau hi ei puai. Thuthung lui ah hinle kochuam hi mu dingin a um tai ti in a la gen kit uh ahi. A bang chu hitaleh, thuthung thak kochuam ti hi ti e. Thuthung thak kochuam, kochuam mêl hung kipatna hi chu Pentecost ni hi ahi, ti chu a kichian ahi. Zia chu Pentecost ni tawh kisai ah tamlo cha ka gen chian nuam ahi. Ahileh Pentecost ni chu hung tung ta. Lal Jesu Khrista thina kipat a thawkit a, van a ei lawnsan nung, ni 50 tin ni ah chun, thina pat thawkit ni a pat a ni 50 tin ni ah chun Pentecost ni i ti kha hung tung a. Zia ni hi nungzuite hin, tuni hi Pentecost ni hi ding a ta'n, Pentecost hi mang hitiu ti lam pang buruak le ei puai. Lalpa Thagau, Lalpa Jesu'n Thagau Thiangtho ei tiam piak chu ngâk hitiu a tiu a, pindan chungnung ah a um top ua, a pauchap uh ahi. Ti gual ah chun a hung tung ahi. Sawlchâkte Nasep bung 1na châng 13 pat 14 kikâlte, bung 2na châng bulte i sim ahi chun a hung tun dan kha kichian tak in ei zil til ahi. A hung tun dan ah hin thil pathum suklat ka nuam kit a. A pakhatna chun nungzuite hi mun khat in a um khawm uh ahi. Nungzuite hi mun khat in a um khawm uh ahi, ti hi a poimaw ma ma. A panina chun nungzuite hi lungthim khat in a um uh hi. Mun khat, lungthim khat. A pathumna chun phatchuam ngai tak in a pauchap uh ahi. Zia cheng pathum hin Thagau Thiangtho hung tunna ding ah kisingsak lawkna chu a subukim ahi. Thagau Thiangtho dongsong ding ah Lalpa Jesu'n a tiam ngei kha la dong ding ah a kisingsaknau ah chun a leng un mun khat in a um khawm ua, a lungthim uh le kithakhat. Zia chu pauchapna leh phatchuam ngai tak ah theitawp suai in a la pang uh hi. Zia lai tak chun chung lam ah kipat in Thagau Thiangtho nasep a hung tung ta. A hung tun dan chu zia gual chu ahi. A hung tunna hin mihingte hiatthiam lo chu Thagau Thiangtho chu mei gual in a hung kilâk a ti chu aw. Mihing mit in i vak mu ah mei hi hi pua ven ti. Himaleh mei a kâk ah a chia zar zar ziang gual ah hin a ban ban ah kaisawn thei chi in Thagau Thiangtho chu hung kilâk ahi. Lei ah hin na hung sêm a, lei khat ah pat a lei dang ah kaisawn zel in mihing kam ah khan a hung kilang a. Zia chun aw Lal Jesu'n ei tiam piak ngei kha hi tai ti a het thei ding un a kilang ahi ti chu zia hin mu thei dingin a um ahi. A kisingsak lawknau kha mun khat ah um khawm, lungthim khat ah um, phatchuam ngai tak ah pauchap ahi. A hung kilâk dan, mite'n a vak mu dan uh hi a maksak kit ma ma. Thagau Thiangtho pawlna changte chu tak ah hin a leng un mun khat in a um khawm u. Bangti tin a um ta diam uh a detail chu Bible hin a gen puai. Himaleh lei gual ah hin, mei gual in lei zosia chun a hung kithezâk ta. A leng ua chung ah chu Thagau a chuk tâk zia chun pau dang lam in a pau tau a ti chu. Pau dang lam in a pau tau a ti chun a lim ma ma ziang uh. Pindan chungnung ah kisêl gute kha kisêl gu thei talo in a hung kum tha suk ua. Pindan chungnung in a dawl ta puai. A hung kum tha suk ua. Nidang ah temple ah le va kilâk ngam talote kha temple lam hung del tau ahi chu. Temple Solomon hul liap vel ah chun Pathian thucha chu gen tau ah a lim ma ma ziang uh, va et in leh a het thei ahi. Himaleh zia hun lai ah a la mutute haw mu dan chu a mak kit chu, thil pathum a um kit ei. A et u leh mak a sau a ti chu. Maksakna na dim uh hi. A um dan uh, a la sak dan uh le hina, a pau dan uh le hina, a toi dan uh le hina, a um chan uh kha vet u leh a masapen in mak a sau a ti hi a kimu ahi. Mak a sau a. A panina chun, Amen, a ti thei puau ahi. A pathumna chun, Amen ti thei phot chu a chang zel ngal u hi. E cheng pathum hi zia hun a thiltung poimaw tak chu hi kit ahi. Thagau Thiangtho in na hung sep tak tak leh chu, gâl a pat a ente â ding chu a mak hi tilo hi chu gen ding um lo ei ve. I revival speakerte haw hin le chanchinpha vak sêm u. Mihing lam tena chu ei leh ei leh ei vak kite ei ting pua, i lawite haw leh ei vak te a. Zia hi chu mat tâk le hi hem e ti. Ahi a, Lalpa Thagau in na hung sep tak tak leh a mak hi tilo theilo hi a pawt sek ahi. A mak nei maw? Unaupa VK Thang a nasepna, thugenna, zia bang lawm lawm a thil mak a tun mai chu. Unaupa Kamthang nasepna bangtidan a zia bang lawm lawm hi tung mai hem tilo theilo hi a tung sek ahi. A mak ti chu pawlamte et dan ah a khatna hi. A panina chun pom thiam hi haksa sa sek uhi. Pom thiam hi haksa ma. A sia chu ka sa pua hile le, tina hi a dim sek a. Pentecost Day a hung tung a, Thagau Thiangtho nasepna hung tung a, pom thiam hi chu haksa sek ahi. Thagau Thiangtho in na a sep leh, midang chung ah thiltung pom thiam malak ah, ei chung ah tung hile pom thiam a hak châng um sek ve. Pentecost Day ka experience neucha vak share leng ka ut ahi lak ah chun, thingtâng khawcha khua hung seilian ka hi. Khawcha khua hile i vak musit thimna chu châng leh khawcha khua sei leh thin malsawmna tamtak pua hi la kidong ei ve ti ka ngaitua hi. High school student ka hina lai a, hilele, Lamka lam ah high school a kai kha in lam ka tun tak leh, kochuam upate, kochuam lawi upate haw hin ei ngaisak ma ma ziang uh, thugenna hun haw le ei pe sek uh ahi chu. Kei le zia lai chun ka lim ve ma ma. Thugenna hun khat leh ni ei piak tak uh leh lim tak in hun ka mang sek ahi. Kum khat chu pawl 10 ka sim lai hin ka he. Pentecost Day, tunkim nitâk a pat a tawp chan, nang la mat da hei ti ta ve. Zia chun chu ka tai se tai. He pa, ahi lawm lawm puai. Hun khat mang a la tiu leh chu kei le lungawi tak ka hung mat sek ahi. Ti chu a bawn a mat ziang chu, naupang le ka hi, haksa ka sai. Kei ka haksatna, i thupi a neucha vak tai pet vak leng, ka haksa sak kha ka ngaitua leh nuizat um ai chu. Pulpit ah hoi tak in i pauchap a thu i hung gen min kei hung kum thâk leh, i lawi pawl dan hi fu lo ai chu tangval lai chu maw. Nungak in a i chia leh le kitup thei ta bêk lo khat hi um intin. Ziaziak ah chu a bawnpi mat ding kha ka hopul a, ei puai, hun khat lei piak u leh hi na na ka ti. Ahiziakin ka nial zo ta pua. Hung pauchap inla keu le hung pauchap piak ding ka, tu chung ahi malsawmna don kinêm ka hiu a tiu chu la. Kei le hun thum hial hun pumpi ei kipiak khatveina ahiziakin ka pauchap nasa. Lalpa'n ka hinna hin na hung sêm ta. Ka lauthawng pen chu pulpit ah ka theitawp ah thu ka gen ah, ka sung lam hung se tak tak leh mitthi tuite hung pawt a, nap tuite hung pawt a, pulpit ah va mualpho di kha ka lau pen ahi chu. Lawi pawl a nuam puai ka ti. Ka lau pen kha hung tung ta e. Pentecost zingkâl ah chun Pathian thu ka hung sim a, ka hung gen ta. Lalpa Thagau in chung lam pan na hung sep tak tak chu maw, mihem in i lau pen, i lau lo pen um ta puai, kisûm thei lei ta pua ve. Ka puakzak ta, Lalpa lopina chang hen la. Ahinla thil thupi ka mu chu, zia ni kha ka hinkhua ka lawi pawl kithen pat ni ahi ai. Biakin ka hung pel u, upa pa'n, Ei lam a, hung u, kikhawm pel chu tuni kei in lam ah thingpi dawn khawm hi ti, a ti. Lawi tak tak ka khan gualpite tawh kipawlna hun lem ka nei thei ta pua zia kipat chun, evangelist pu lawi, upate haw, kochuam lawipate haw tawh kigual phat a hung ngai to ta. Lalpa'n tuni hi ei dom to hi in ka he hi. Tuni hin i poimaw ma ma ziang uh chu a amen hi haksa sek a. Hilele amen theitute chu a chang zel sek uh ahi. A la pom theitute haw chu a chang zel sek uh ahi. Pathian thagau nasep hin, hiti hin Pathian thu gen ing ka tin, a piangthak dingte chuleh hiti gual in a lungthim un um intin, ahiloleh Lalpa thagau nasep didan chu hiti a ti in program kisiam piak theilo ahi. Lalpa thagau chu nasep di bang in a sêm a, en i hi di bang i hi chu hi mai ta. Lalpa'n a ti ahileh amen ti theite haw chu, zia thagau nasepna chu a chang zel sek ui. Tu zingkâl a hinle, zia Thagau Thiangtho hung tunna ni Pentecost Day a hin unau doi takte haw, i het ding uh ka doi ma ma zing chu, la lunggil a thu hung kigente haw, la hinna thu hung kigente haw, la nakhang ah la hiatte haw hi la vak ngaitua a, zia hi chu khuti nang in la thuakpilna la vak ngaitua ahileh chu, hiti zaw, hiti zaw, khati zaw, thugentute gen didan hile a gente sâng sâng a he zaw ngawn hi tau ahi. Hiti deu a hin gen leh chu a het le nop de hi ti tiang tiang le analyse bawl thei vek i tau a. Himaleh, eu ngaidan zaw kha lo in, chung lam ah kipat ah Pathian thagau in i kiang ah thu a gen kha i amen thei ua leh tu zingkâl hun en le Pentecost Day mang lawk hi ding hiu ahi. Jerusalem khaw mipi zosia'n thagau a chang diak puau, zia ni khan le a amen tute chau in Thagau Thiangtho pawlna chang uh ahi. Hallelujah. A amen theilote chu Thagau Thiangtho chan malak ah thagau changte haw gensiatu, soisa ding ah kisa zotu, a hagial ah lungna pawl a dim in a um uh ahi. Chuti chu ahileh khoi tak lak ah i pang kha diam? Zia Thagau Thiangtho in i gam a hung ve thâk a, i kochuam a hung kan thâk a, i insung a hung tawh thâk lai hi amen theitute haw chu chang zel ding hiu hi ti hi tu zingkâl hun hin ka gen chet nop ma ma zing chu hi. A ban kit ah chun, zia ni a khan Peter Thagau Thiangtho a dim chu speaker in a pang ahi. Peter chungchâng ah hin hilchetna sau zaw deu mang leu hen nop um ka sak chu hi. Peter hinkhua hi hechian u, hinkhua masa, a lailung, a tawpna, gen thei di tam tak a nei hi Peter hi. Hilele pani in va khen leu hen ka nuam a. Khatna chu Thagau Thiangtho ah a dim masang a um a, Thagau Thiangtho ah a dim nung hinkhua pani a nei ahi. Tulai hi theology a le kinial thei tam tak a um a, thagau a dim tawh pianthak kikângkâl kha le kinial di tam tak um mai thei. Himaleh zia haw kha buaipi da hi tiu. Tuni hi Peter, Jesu nungzui hi ngal, thagau ah a dim lai leh a dim lo lai a um ahi, ti hi ka gen nuam ahi. Tuni gingtute haw hile, vangam kai hitiu kai puai tiu ti le ka he puai. Thupukna thutawp neitu chu chung lam ahi. Amah vang thagau ah i dim lai hun uh leh i dim lo lai hun uh a kikhiak dan hi a na talua ahi. Ka ngaitua sek ah, ei leh ei hi i hung kiginchâk ten tak hile, a dik lo lam po hi a la hi sek ei ve. Khawvel ahi, thil danger ka gen vek zing vak gen kit leng, thil danger pani a um a. Samson kha khauhual bangzat in kân leu le bangma sa lo a kitomdok zing sek kha. Khauhual nunung pen pen a khan chu a buai se ta e. Pathian thu chun hiti'n a ti, Samson chun nidang gual ma khan vak thodok ing ka tin, kitomdok mai ing ka ti. Himaleh, Samson chun Lalpa thagau in ei nusia tai ti lam a kihe pua ti hi khawvel ah Bible châng lak ah thavai um pen ka sak chu hi. Lalpa thagau in ei nusia tai ti lam a kihet lo hi na ka sakpi hi. A mit chang kikheldok sâng ah le na zaw chu, Lalpa'n a umpi lai gual ngawn a kha khawsa nalai a kisa. Himaleh, a la hi talo. Lalpa thagau in a nutsia hi ta. Ama la kihelo. Nidang ah ka gen gual ah khan revival chu vak bawl ing ka tin, mite lungthim a thu gen intin, tichun altar call a hung khawm sau sau na lo dem ti leh ginchâk bang tâk lo hun hi hung tung khan a ti ka lau ahi chu. Lalpa thagau in a nusia tai ti lam i kihet lo khâk di lo. Lalpa pawlna hile a le lang khat lam i et kit leh Mosi kha maw, Sinai tâng ah Lalpa tawh kipawl hung thasuk khan, ama'n a mêl a vak lam kihelo kit get ahi chu. Mosi'n a mêl a vâk ahi ti lam a kihe puai. Himaleh mipite'n a en ngam ta puau a. Mosi, la mêl a vâk a ka en ngam ta puau hi, la mai puan khu in a ti aw, puan a khu aw, tichun thu a gen ahi. Aw, Lalpa Thagau Thiangtho i hinnau ah um hi, ei un i kihet pua, midang in ei hetpi zaw hi ve. Ei sâng ah midangte'n ei mu piak zaw la hi lai zang ahi chu. Tuni Thagau Thiangtho i chan leh chan lo hi, Peter hinkhua in le vak thil tiam u leh, Thagau Thiangtho chu Pathian thu i kiziltilna dungzui tak ah chun Pentecost ni in a tung ta. A kochuamte tuni tiang in ei nusia puai ti chu a kichian hi. Himaleh Thagau Thiangtho in ei chênchil, a kochuam a umpi kochuam member i hi zing lai hi. Zia Thagau chun a hinna na sep tâk lo nun hi thasiatpi um ka sak chu ahi. Peter le a testimony gensak leu hen kua he ei lak ah nial zo di um? Ka sanga matnau in, ka pa tawh, ka naute haw tawh sanga ka man u, Jesu a hung ah ei zui a ti. Jesu, Nazareth Jesu la kisuanpiu ngei hi lam ei ko chu. Ama chun ei zui a, ken le ei zui a ti ziakin ka leng bep hilo, ka pa le ka nusia ka zui a. Ka lawite haw sâng sâng ah le sêm gim zaw'n ka pang a. Nungzui 12 lak ah khan le ha pan pen ka hi. Midangte haw zosia'n a nutsia nung haw le chemjam tawh thei tawp sua Lalpa humbitna ding ah pan latu ka hi tina ka ti chu. A testimony kigensak leh, ahileh, la revival le kiti leh buai ven ti um aw. A awl pan tiam puai. Midangte haw, meh mu pha ka um lo nung u kha le thiampu lal pen in maichan ka va dâk a. A ban chet kha chu testimony genna chu gen nuam ta bêk pua ven ti maw. Zia chan a kha mei ka va awi a ti chan haw kha chu gen nuam ma ma in a kha ti chu kichian. Zia chan kha gen leh chu, Peter hi chu upa ding a phai kiti pai ziang dei ve ei lawi in chu maw. Upa kitel pai ziang dei. Ahiziakin ama hinkhua tak tak i et leh a genthei dan dan kha mak ahi. Jesu a hung tho kit a, thiamlo a chansak ua, cross a khen den tau a, a vui ua, a hung tho kit a. Mari leh Marthate haw thân lam pat hung kile kit tate haw kiang in vansawlchâk chun, Chia unla, Peter tawh nungzuite kiang in va gen u, ti a. A zia khan le hung khen ta chu la maw, Peter chuam a gen a nungzuite chu. Nungzuite le va hil unla, Peter le hung hil khawm un, po po an ti hi ta hi chu. Peter kha nungzui lak ah simkhop thei chet talo hi na e. Zia ni a khan Peter khan, Jesu hi tho kit kit leh le khawksa pua'n a ka ti chu. Zia tak ah thiampu lal pen pindan sung ah a soina mun ua Jesu um tawh, ama in mai kotkhâk a pat a, Jesu mit leh Peter mit kikâp tua ni a pat a khan chu, Peter in a thuak zo ta pua, in mai lam a taidok a, kâna di mun a vawl ha, kâ in a va kap a. Zia khêl kha chu Peter lungchang ah chun Jesu mêl mu kit di chu huphul um ta'n a ka ti e. A tho kit hi a tiu hileh, a dang haw chu kipâk sau sau na untin, Peter â ding ah chun chu mu kâl ngâk la um hi talo ahi. Ziaziak ma chu ei ve hi di he talo in, kei vang sanga man a chia kit ta'ng ka ti kha, Galili dil lam a la tung kit. Ama bep le hilo, lawite'n le hung zui ka tiu a, midang le la pui se man. Peter hinkhua lim talo, kipâk ni um talo, genthei tak mai a, sanga tampipi a matsak uh leh le kipâk diak talo. A mat lo leh le kipâk lo, a mat leh le kipâk lo. Sum tampi a nei leh le kipâk lo, a neilo leh le kipâk diak talo. Hinkhua lim thei talo. Khrista â ding ah nidang lai chu mitthi tui luang zoi zoi a, thagau mangthaite lainatna a la pang a, hin kipâk tak mai Pathian betute haw tuni hi i in i lo uh tawh, i car uh tawh, i gari uh tawh, lopi tak mai khawpi sung ah i chêng u, kipâk thei talo nun hi bang in ei bawl hem ti ka ngaitua buai chu ahi. Peter hi a Lalpa kum 3 ving veng a zui a, thi tiang ah ginum ding ah a zuipa kha, thina'n a nan gual lo in a tho kit tai ti hi Peter hin hallelujah mai leh kilawm a hallelujah theilo. Peter hinkhua sugiksaktu kha bang ahi maw? A hinkhua nawngkai zek zui a, ama sual umte sil thian lo a, beidong tak mai a, lim thei talo, Lalpa Jesu nung a zui leh le kipâk thei talo, a zui lo leh le nuam diak lo, hinkhua genthei tak mai a mangpa kha maw? A hinkhua masa chu ahi. A hinkhua nina chu, ngaite mu, Pentecost ni chu hung tung ta. I ti gual u chun, thil lopi tak mai chung lam ah kipat a hin a hung tung a, mitin mai in a chang uh ahi. Nungzuite haw lak ah chun, nungzui 12te bep kha i ta puau hi, nungzui 70te kha le um ua, 120te le um ua. Nungzui, Jesu nungzui ka hi ti zosia hung kipawlkhawm kha thagau ah a hung dim tau a, gam chuam chuam pat a hung khawmte haw kha le, Amen tute haw zosia'n a hung zom zel u, thagau nasep chu ma sawn ahi. Zia lai tak ah chun kuama dang mat di um diak puai. Thagau Thiangtho in a luachil tâk Peter ma kha speaker in a hung pang tai, Lalpa'n lopina chang hen la. Peter hinkhua nunung hi a lopi e. Thagau Thiangtho in a hung luachil ta. A Bible en leu chun Peter Thagau Thiangtho a dim chu a lak un a hung dingdok a, Pathian thu chu hung gen ta hi. Thagau Thiangtho a dim kawm ah zia ni thu a gen ah khan chu, aw, Lalpa'n a bang malsawm lopi zia. Ni khat thu ah khan mi 3000 in baptisma chang uhi. A lopi e aw. Lalpa lam ah chun nisin in zia kipat chun gingthak chu kibelap zung zung mai u. Lalpa'n Peter chu a vak na matna lawm lawm e. Zia ni bep kha hi puai, chanchinpha a gen bep hilo in, thilmak in a thuam zui a, thilhitheina'n a thuam zui a, ama mai leh a thuam ta puai. A taksa'n a sukkhâk a romal nasan hin mithi kaitho thei khop in, ahiloleh nisa'n a hung khaw a lim nasan hin mi damlote sudam in Lalpa'n a vak na mat ahi chu. A lopina lawm lawm e tuni hin. Sawlchâk Paul in zia chu a hechian talua. Thessalonika khua kochuamte kiang ah chun, la kiang ua thu ka hung gen lai u kha maw, Bible ka het het uh hung gen a, a thu mai mai hi ka hung puak uh la sak u maw, Thagau Thiangtho kipat a thilhitheina tawh ka hung puak uh ahi ti kha la he ve le. La experience u na un le a mak hi la tiu a, la amen u zia chu la don uh hilo maw? Tuni hin ngaitua thak kit un ti in chona pia hi. Tuni Pathian kochuamte, Lalpa na i sepnau a lim thei talo, kipâk thei talo, hinkhua thagau lam ah malsawmna i chan di bang ah chang thei talo, mite lak ah i hinkhua i kite, i kiteu leh le ting kisak lonate haw'n ei sudown zo ta, taimat sua i guat leh le hi thei ta ma ma lo, chau tha zo tate ni kibûk thak kit ding uh chun, tuni Pentecost ni ahin Lalpa Thagau Thiangtho chial lut thak kit hi ti. Eimau lam ah i kite ding uh chu Thagau Thiangtho thilhitheina tawh Pathian nasepna, rongbawlna hi Lalpa Thagau pang ah Lalpa thagau pang leh pang lo hi a kikhe talo. Mi gen gen chu i va gen thei a, mi bawl bawl le i va bawl thei a. Bangti, mi gen gen kigen thei tho ngal a. A ga lam i et leh mi chan haw kichang thei sek lo. Mi bawl bawl le va kibawl thei tho ngal a. Bang a ti mi chan haw ei kichang theilo? Bang in a bawl ahi de? I hinkhua hi Pathian a hung kigolkhâk ngai sek ei ve. Lalpa Thagau Thiangtho in i hinnau ah na a sep a ngai. A puak kêk thei. Zia tak ah hi Thagau Thiangtho in a sukzoisa, Thagau Thiangtho a kidiachil, Pathian Thagau nasepna um leh kizop mat thei, zia tak ah hi a um chiltu a ngai hi. Tuni hi thagau pawlna panglo a hin chu tawm ngaisua, khawtâng tawm ngaina mai ah Pathian na i sep ahi chun chu a ga sua thei tak tak puai. Tawm ngaina a, thawlawm piak thu ate, kochuam nasepna zat chuam chuam ah i felna i septe haw chu a pha ma ma zia society a din thil lopi ahi. Office ah chute a di vang ah zia tawhbang mi chu dem ngam di chi hilo ahi. Himaleh ka gen nop chu maw, zia Lalpa ding ah gim leh chawl ei sepnau ah hin eimau ei sukha hen la, ei sukipâk hen la, zia Thagau Thiangtho thilhitheina ma chun i gam uh hile la zel hen la, hile nop um i sa hi chu i kidoisak ahi. Tuni Pentecost ni a hin Lalpa lam nga thak diam hi ti ve. Zia ni a, Pentecost ni a hung tung Thagau Thiangtho kha tunin Lalpa'n ei ua dingin a it puai. Tuni hi chang thak dingin Lalpa'n ei doisak ahi. Kuate maw chang di? Maksa a gâlthiltute maw? Hilo. Amen ti theitu, Lalpa, nang thu hian la ti dan dan in ka chung ah hin na sêm in ti a, Lalpa thagau a la kilâk lût a, a la lop theitute, a amen theitute ma chu tuni hin le chang kit ding ahiu ahi. Lalpa pawl thei dingin i hinkhua i hong nuam diam u? Tuni hi Lalpa'n ei pawl nuam ui. Lalpa thagau chun i hinkhua tu sâng ah lawk zaw a, ga sua zaw a, man tam zaw a hinkhua mang dingin ei doisak ahi. Zia ding ah chun Lalpa'n a thu thiangtho i sim lat u leh i gendok thei sunteu i chan chiat uh a dingin mal ei sawmpiak ta hen la. Pauchapna tawmcha nei hitiu. Lalpa, ka biak uh Pathian, tuni Pentecost Day 2020 lei pui tung kit a la kiang kipâk thu ka gen uh hi. Ka khawvel uh ka et uh leh chu beidonnate ngen chan a dim a, hipi ziak a in mai le pawt ngam lo a kikulkhupte ka hiu a. Ka maban uh ka en ua, kipâkna di mawngmawng a um pua. Khau bepi hung lang dingte, kial kiak dingte, kido thawmte ka heu ah ka huphul uh ahi. Zia hun ah, zia khang ah piang kha ka hiu hile vangsia ka kisa hial uh hi. Himaleh aw Lalpa, Lal Jesu Khrista'n a nutsia tâk nung a, pindan chungnung ah in mai pawt ngam lo ah Judate lau ah kikulkhupte lak ah la nasep Thagau Thiangtho kha tuni hin ka hung chial thak kit uh ahi. Keu le ka kikulkhupna mun chiat uh hin lungthim mun khat a nangma kiang ah phatchuam ngai tak ah pauchap a, ka hinnau la nasep ding bang la sep theina ding ah amen ti thei dingin la Thagau Thiangtho pawlna ka don uh hi. Zia lungchang chu nei ah nangma ka bel u. Zia lungchang chu mangcha nangma ka hung nai u. Tuni hi la Thagau Thiangtho nasepna hi kingaitawm tak ah ka chung ua luan lût theina ding ah kingaitawm thei dingin la Thagau Thiangtho pawlna ka don bawk uh hi. La lopina dingin zia haw zosia chu ka hukdampa doi tak uh Jesu Khrist min ka niu hi. Amen.